Þetta er lífið sko. Djáþrótt töl í hertinskjólunum, fræsarinn að ríla og rennibekkurinn að gera eitthvað líka. Það er lífið sko. Þetta er lífið. Í ósköp venjulegum bílskúr á Egilsstöðum finnum við Víði Sigurbjörnsson í vinnugallanum að störfum. Hann er maðurinn sem austfirðinga leita til þegar það vantar varahluti, þegar eitthvað bilar eða brotnar sem er vandfundið eða hreinlega ófáanlegt. En þótt ýmislegt sé hægt og margt megi laga, þá skiptir líka máli að bera virðingu fyrir hlutunum. Já, og reyna að gera þetta þannig að þetta bil ekki aftur. Og svona velta fyrir sig akkur bila þetta. Hvað geti ég gert til þetta bil ekki aftur? Hann nennir ekki vera með þetta í bílskúrnum hver einasta helgi. Við berum nefnilega líka ábyrgð á því að fara vel með þá hluti sem í kringum okkur. Það ef við viljum ekki að þeir séu sífellt að brotna og bila. Þeir var að vinna út á flugvelli, á verkstæðinu út á flugvelli hjá flugmálastjórn og Isavia svo seinna þá voru þeir með svona blásar á Vopnafjarðarflugvelli og það voru alltaf brotna eða brotnu afturöxlarnir í þessu tæki. Þetta er smíðað fyrir gamlum Volvo vörubíl og það voru bara allir öxlar búnir. Sauð saman öxla í þetta tæki og bara með hérna heim bílskur og sauði þetta bara saman svona eins og maður gerir stundu til að redda einhverju. Og svo til þess að gerði hann á fyrir það að þetta getur ekki bilað aftur þá sprautaði svarta og límdi svo á þetta og sprautaði rauða rönd eftir þeim endilöngum. Og sýndi svo finni minni mér orðnum fyrir því hvað ég hefði gert og sagði við hann að ef hún kem ég aftur á ári og þegar við yfirförum þessi tæki hérna hjá okkur og ef ég sé að þú ert búin að snúa upp öxilinn þá hérna, ég sé það á þessar línu hérna sem sprautaði á þetta. Þá veit þið að þetta svína á sig og þá færði að kenna á því. Þetta bila aldrei aftur. Já, þetta kennir mann ekki að fara vel með tækin, þá veit ég ekki hvað. Verkefnin eru mörg og mismunandi, en hvaða verk skyldi vera skemmtilegust? Bara ef þetta snýst eitthvað að renna bekkinn og fara þess að neyða að sjóða eitthvað, þetta er allt skemmtilegt. Járn er rosalega skemmtilegt að vinna það á allan máta, sko. Allra handa máta. En járn er ekki bara járn? Spýtur eru leiðileg fyrirbrigði, sko. Nei, járn er ekki járn, þetta er alls konar gerðar sem þetta er nú bara eitthvað sem lærir svona með reynslunni. Hvernig maður á að eiga við þetta. En ég hef aldrei lært neitt og veit við bara reynslunni sem kennir mig. Og svo náttúrulega góðu félagar sem að ég náttúrulega nýt þessu rosalega vel og naut þessu vel að þekkja þá bræður og ljónstöðum, Óla og Tyrfing. Og þaðan hef ég rosalega mikið. Að þessar vitneskju sem ég hef, hún kemur þaðan. Það var vannar einu sinni og eitt sumar. Það lærði ég rosalega mikið, sennilega mest af öllu sem ég lærði. Lærði miklu meira þar á einu sumri heldur en allir minni skólagöngu, örugglega. Nú eru bílarnir konu með alls konar skynjurum, þetta er tölvu stýrt, en hérna áður fyrir þá voru vélarnar ekki svoleiðis, þær voru einfaldari og bændir gátu meira að redda sér. En nú kemur bara Svanur og finnst þau að redda því, sko. Hann er með sjötta skilninga við þegar þetta snýst traktor eða eitthvað svoleiðis. Þá mætir hann á staðinn og redda hlutunum, sko. Og svo og ég er ofta að hjálpa honum bara þá ef það snýr eitthvað að ég smíða tjakka eða tjakkstangir eða eitthvað svona sem þarf að redda. Sem snýst eitthvað rennibekka eða suðið eitthvað svoleiðis, þá hjálpa ég honum oft í því. Hann sér mitt. Þeir vinna þetta saman, mennirnir með sjötta skilningavitið, hvor í sínu fagi, og halda vélunum á svæðinu í gangi. Og nú er eins og bifilega virst að þau eru að kaupa varahluti hérna og þaðan úr heiminum, en það kemur alltaf öðru hver upp að það er eitthvað sem er ekki hægt að fá. Já. Þá erum að reyna að redda því einhvern veginn með einhverjum ráðum, sko. Bara eins og mann dettur í hug í það að þitt skipti. En þetta er ekki þín aðalatvinna? Nei, ég vinn hjá Rafi að gera vörubíla. Já. Flesta daga og langt frá kvöldstundum. Þetta er svona auka. Þetta er bara áhugamáli? Já, þetta er áhugamál. Hvað ertu að gera hér? Já, hérna hef ég verið að smíða snittapa sem hefur einhvern veit vegna vantað. Og ekki tími eða jafnvel ekki til, eins og þessi hérna sem að smíða fyrir slökkviliði til að bjarga einhverju björgunatæki þar og þessi var smíðar hérna til að búa til spísa í rafstöð. Við erum alltaf að vera háðar í vélum og tækjum í daglegu lífi. Þegar þær stoppa, þá stoppar allt og vinnalegst niður. Það er því oft brýnt að vinna hratt þegar kemur að því að koma mikilvægum vélum aftur af stað. Og þetta er voðalega oft svolítið. Bændur til dæmis í heyskap gerist eitthvað hræðilegt og þá er oft hægt að redda þessu. Þannig að þú ert svona reddarinn hérna á... Já, stundum ábyggilega. Stundum. En þetta hérna, hvað ertu með hér, þessi hérna? Já, þetta var hérna, ég smíða þetta til að búa til rílur innan í. Og þetta hálf klúðraðist nú allt saman en þetta gekk nú samt og kom, ég var í mest hissa hvað komu góða rílur.
úr þessu. Og þetta er umlega bremsudiskur úr 130 franskum Ferguson. Svo aftur var þetta til að búa til svona græja aflóttak aftan úr Caterpillar 5 sem var settur á áburðardreifari til að breiða fyrir landsvirkjun hérna einhvers þar inn á. Þetta gekk miklu betri. Há var aðeins búin að læra þetta, ekki gerði hérna fyrir spóninn og þurfti bara 30 tonn til að koma þessu í gegn og og þeir kláruðu sitt verk ylsmenn að dreifa fyrir landsvirkjun. Bara 30 tonn? 30 tonn, já, þurfti 50 tonn til að koma þessum hérna í gegn. Manni var. Það ákveðin hönnun í þessu öllu saman? Já, það smá. Svona eins og maður við til, það var náttúrulega ekki mikið. Hvernig gerirðu þetta? Hvernig smíðarðu? Já, ég smíði þetta bara efni sem ég veit ekki að hert. Við erum búin að prófa mig áfram með það. Og svo rennir maður bara gengjur upp á þetta. Það er svo sem engin vandi að renna vöga gengjur. Það er næstu auðveldar heldur en með réttum gengjum. Og hérna, og svo herði ég þetta bara á. En hvernig veistu hvaða efni þú getur hert? Ég maður bara lærir þetta með reynstilni, maður sér að það er maður að renna efni, það þarf ákveð mikið kolefni í játt til þess að sé hægt að heita herða það svona og svo getur maður svona kolað þetta aðeins líka, setta aðeins meira kolefni í yfirborðið og þetta er bara gengið ótrúlega vel, ég veit svo spekkið út af hverju, þetta bara virkar, ég veit svo spekkið lókul út af hverju, sko. Nú lærir maður þetta bara reynstilni, maður lærir alltaf reynstilni, það er einu sem ég hef lært það. En það er gríðarlega mikil efnafræði á bakvið þetta? Já, eflaust sko. Ég hef ekki hins og því. Þetta er bara eitthvað sem að læri. Mér var þetta sagt í upphafi. Óla Ljónsdóðan sagði mig hvernig efni ég ætti að nota í þetta upphafi þegar ég var að byrja á þessu. Svo bara að prófa að sjá áfram. Hvað ertu lærður í þessu? Ekkert, ég er ekkert lærður. Þetta er bara áhuga mennska. Og hvenær hefst svona áhuga mennska? Ég sambandi ég epa mennska. Það þarf alltaf að vera breytt. Maður og áhuginn að geta gert meira, kaupa sér rennibekk og kaupa sér fræsara. Já, eitli eru öðru, þú byrjar að safna. Já, já, ég segi nú stundum, ég hef keitt mér sko rafsöðtransara fyrir fermingapeningana mína. Það er ekki langt frá því að vera rétt, sko. Þannig þetta er alltaf verið svona, það var ekkit gaman í skólanum, það var erfitt. En hérna er gaman? Hérna er gaman, sko. Það er málið. Já, allt byrjaði þetta með bíladellu, finna og græja varahluti. Það gekk svo vel að það spurðist út. Og síðan tók eftirspurnin yfir. Í dag stendur því bíllinn í skúrnum og safnar reiki. Þessi bíll er búin að vera hérna inn í sjálfstæði, já, næstu 15 ár hérna. Það var unni í hann fyrstu vikun og aldrei meir. En nú er hann á löggilt gamalmenni, og það er styttist í að hjá mér líka, þannig að nú get ég að fara að vinna í hann vonandi. Já, þetta er bara þannig. Þegar þú ert að vinna meir en fulla vinn í vinnunni, svo tekur eitthvað svona við á kvöldin, þá bara setur þetta upp í loft þegar kemur einhver tími. Bara að reyna að hlaða batterí. Þetta er fara að taka hans í, sko, sem var ekki einu sinni. Nú er þetta fara að taka í að vera að vinna svo mikið. En hver tekur við? Er þetta ekki þekking sem er bara... Jó, ég er það, þetta hverfur ekki neitt. Þetta er náttúrulega ótrúlegustu snillingar út allt, sko. Það er ekki að rýmislegt, en ég veit það ekki. Ungu meindin hafa verið nú tapmarkan áhuga, svo held ég. Alltaf hafa sinni mínir engil áhuga því sem ég er að gera. Ég er kannski ekki nóg þolumóður heldur að vera að sýna þeim að kenna þeim, en kannski þá eftir að koma eitthvað, ég veit ekki. Af hverju heldur þessi takmarkaður áhuga á þessu? Menn bara staðar á símanu sín allan daginn, sko. Já. Ég veit ekki af hverju menn er að gera það. Það virðist vera eitthvað gaman. Menn eins og víðir eru því miður í útrýmingahættu. En hvað gerum við þá þegar engin víðir er til að redda málunum? Ég veit ekki, ég er áhyggjur af því. En svona meðan í Tóri, þá verði ég hérna eitthvað að hjálpa svona, alltaf þessu sem ég þekki og verður vannir að fá mig til að hjálpa sér eitthvað. Það verður ekkert, bara meðan ég dreg andan, sko. Mikilvægi þess að menn eins og víði er óumdeilanlegt. En hvað skyldi drífa hann endalaust áfram? Þetta er jú ekki hans aðal atvinna, heldur áhugamál. Lendir aldrei því að fá verkefni sem hún getur ekki? Jú, það kemur nú verið, sko. En það er voðalega vont að gefast upp, sko, segja þetta ekki hægt. Maður reynir rosalega lengi að maður gefst upp. Það hefur nú komið fyrir. Maður hafi gefist upp. En þú ert bæði að smíða íhluti en líka bara verk færir hreinlega sem er... Já, kannski bara því að maður getur ekki fengið þau eða kannski þarf bara að nota einu sinni og þetta er þetta oft dýrt en þetta er miklu betra að kaupa upp hvað heldur að smíða en stundum verður maður að gera það. Það er bara, þetta er ekki til á staðnum og þarf að vinna þetta í kvöld og svo bíllinn komist suður á morgun og í fyrramálið. Þá er ekkert annað að gera en smíða bara að redda sér. Já, ég reddaði málinu. Bíllinn kom suður. Það er sem það færi í staðinn. Gat reddaði. Það er það sem kýtlar. Já, finnur fyrir miklu þakklæti. Já.